Teungku, Abu, Umi yang berbahagia, pentingnya ilmu agama terarah ibadat selamat sampai akhirat. Pentingnya ilmu donya bèk sesat bak jalan. Meunyoe hana ileumèe donya, meu'ah cakap lam peungeuh keumah peungeut teuh. Meunyoe hana ileumèe donya, malas bertanya, sesat jalan-jalan, beuduek bak panteue jaga. Gitar saboh, teng gerdeng teng teng, udép padé maté kaméng. Di gob na di lôn tan, adak na tan meusampé meukudéré ban saboh badan. Nyan lagu pungo. Gatai kudé garo sabé jula malam. Gatai lonte raut sabé kota Medan. Sungguh mati aku jadi penasaran. Orang mati bangun lagi baca koran. Dia beudôh baca koran. Ata teungoh jeumeunyoe. Ka, bu, meunyoe kumbong luar biasa. Na ureueng tuha sidroe geuduek panteue jaga. Geubloe kitab peurukunan nyang na di Kota Bireuen. Teungoh geukheun-kheun, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah." Nabiyyu kheun. Ayyuhan nabiyyu wa rahmat. Meuyue aju keudeh, nabiyyu wa. Iwoe cucoe ijak beuet blang blah déh. Déh deungoe, "Abu, peue? Kon nabiyyu wa." Beungèh geuh. 2 buleuen barô ka jak beuet nan di blang blah déh ka peunoh kèe tuha kah ka geuboh iek kèe. Kah kon nabiyyu wa, soe cit yue ma keu yue kah kon nabi nyang yue. Nyang ineuk peugah bacaan bèk meuyue that inan. Nabiyyu mantong bèk nabiyyu wa. Nabi cit geuyue na payah kheun lé. Nyang geukheun sombong. Meunyoe ureueng Aceh ikheun sombong, trok bak pungo hana leubeh keu gob. Neupatéh bèk. Dua droe ureueng teungoh geumpeuki. Hai. Bèk ka pungo-pungo droe ngon lôn. Meunyoe ilak pungo lôn leubeh bak pungo kah. Nyan trok bak pungo hana leubeh gob. Ya? Bèk ka pungo-pungo droe ngon lôn. Meunyoe ilak pungo lôn leubeh bak pungo kah. Berarti trok bak pungo hana leubeh keu gob. Bukon gob nyan. Meudeh pungo bacok gob, deh keupeue keu geutanyoe. Keu asal mula. Ureueng Aceh ka jiôh ngon agama, bahkan na biek-biek ureueng Aceh nyang menghina ulama. Ka sép pungo sidroe di Kanada, bèk jampu geutanyoe ureueng gila atau ukeue lom. Man keu ureueng-ureueng meunan kiban takheun teungku, "Allahumma hdil qaumi fa innahum la ya'lamun," nyan doa Rasulullah. Bèk tacaci balek, jih dicaci ulama, tanyoe tacaci jih, jih meudosa ngon ulama, tanyoe meudosa ngon jih teungku. Beuet jaroe lheueh seumayang doa, "Ya Allah, ya Tuhanku, ya Tuhan kamoe, keu Abu Chik ureueng gasien, Musladi ureueng laweueng, beuamphon desya, neubri hidayah, bèk lé jiteunak ulama, ya Allah." Nyan doa mantong keu jih, laén peue takheun man. Nabi Muhammad nyan akhlak Rasul. Neupakat peurumoh neuh Aisyah. Deungoe lé mantong. Serius? Ha. Boh até gadôh. Boh até gadôh. Boh até gadôh. Kana boh até awak droe geuh. Bak keunan lé ho. Hai mi. Bèk tahina, bèk tacaci. Akhlak Rasulullah dalam kitab Madarijus Su'ud, dalam kitab Sairus Salikin, juzuk nyang keudua, halaman 155 bak ujong habéh. Neupakat peurumoh neuh Aisyah. Ha, bèk salah beuh. Nyoe lôn peurbaiki malam nyoe, tapeubeutôi nyang salah-salah ilèe. Aisyah. Kon Aisyah, Aisyah. Nyang na nan KTP A, I, N, S, Y, A, H. Tabaca Aisyah, jak bak kantô camat, balek, salah nan nyan. Kon Aisyah, Aisyah. Nyan peurumoh nan Nabi. Nama peurumoh Rasulullah. Bak saboh uroe geukheun lé Rasulullah, "Wahai zaujati, ya Humairah, jak tajak u pasai tajak bloe daging. Uroe nyoe na geubri keuleubehan lé Allah, na raseuki bacut." Geupakat peurumoh Rasulullah, Nabi neujak ikeue, peurumoh di sampéng. Ha. Jak teuk, lam peurjalanan teungku meurumpok ureueng Yahudi. Ibot saleuem lé Yahudi keu Rasulullah. Kalimat saleuem lam Islam, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." Yahudi balek, "Asyammu alaikum. Asyammu alaikum. Assalamualaikum, sejahtera kepada kamu. Asyammu alaikum, racun di atas kamu." Dibi racun, kalimat racun keu Nabi Muhammad. Meunyoe bahasa nyoe, "Mampus kamu Muhammad. Bah maté keu di Muhammad," bahasa gata. Nabi Muhammad tersenyum lebar. Hana beungéh geuh, tapi na nyang beungéh. Soe beungéh? Aisyah, peurumoh geuh beungéh. Geujaweueb lé peurumoh Nabi, "Wa alaikum syammun wa la'natullah wa azabuk." Kepada dirimu Allah berikan racun, kepada dirimu Allah laknat, kepada dirimu Allah azeueb. Gata keunong racun, gata keunong laknat, gata keunong azeueb. Saboh iboh saleuem, lhée boh geubalah, nyan akai ureueng inong. Leubeh macam-macam tamong ureueng inong, saboh tabi lhée blaih geubalah. Aisyah geubalah. Geukheun lé Nabi, "Mahlan, mahlan, mahlan ya Humairah. Teunang, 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 teunang. Bék, bék, bék meunan, bék meunan, bék meunan." "Kiban bék meunan ya Rasulullah, ikheun keu droeneuh?" "Hai, Allahumahdil qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah petunjuk kepada dia, karena dia tidak tahu apa yang ia kerjakan." Nyan akhlak Nabi. Nyang keujeuet keu ureueng teunak geutanyoe, keu ureueng caci maki tanyoe, ureueng fitnah tanyoe, beuet jaroe, "Allahumahdil qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubi peutunyok keu jih kai kheun keu lôn, ya Allah. Meunan. Bék sigoe teunak 18 goe tabalah. Ka pungo asée ka tanyoe, bék pungo tanyoe tajak ka asée. Meunan lah kira-kira keu ureueng Aceh. Taiem droe ateueh, serahkan kepada Allah, minta ampun dia supaya dapat hadiah. Itu akhlak Rasul. Nabi Muhammad geudakwah di ateueh bukét Taif. Teungoh geusiarkan tauhid, teungoh geupeugah teuntang Allah Taala, teungoh geupeugah teuntang keubeunaran Islam, ibeudôh Abu Jahal, icok aneuk batée ubé geunggam jaroe, icruk ateueh Nabi, bam, keunong bak dhoe Rasulullah, ilée darah, Nabi teuseunyum lebar, hana geubalah ngon aneuk batée laén. Tapi na nyang beungéh, soe beungéh? Malaikat Jibril beungéh geuh. Geujak Jibril biasa bak Rasulullah, "Muhammad, na lôn tuan Jibril, izinkan kepadaku, aku ambil gunong Uhud. Nyan gunong Uhud lôn cok, lôn khôb ateueh muka si Jahal ngon keumah maté keudéh." Jeuet. Kheun Nabi, "Bék, bék, Jibril, bék, bék, bék meunan. Lôn teungoh kudakwah Jibril." "Kiban Muhammad gata meunan, watée icruk aneuk batée teungoh tadakwah, tasaba?" "Jibril, dakwah lôn jangka panjang. Hari ini aku sedang berdakwah tentang ayah-ayah mereka. Harapan aku mereka beriman." Geukheun Jibril, "Meusé han tem beriman pakri, lôn preh aneuk singoh. Aneuk han tem beriman pakri, lôn preh cucoe." Maka perjuangan Nabi sampai detik nyoe memberi bekas rahmatan lil alamin. Itu akhlak Rasulullah nyang jeuet tacok lé geutanyoe. Begitu pula akhlak Nabi lam rumoh tangga, Umi. Lam kitab Madarijus Su'ud juga. Mi, akhlak peurumoh Nabi keu Rasulullah. Bak saboh malam, Tuan Aisyah awai teungeut. Kareuna hék watée uroe. Nyoe lôn deungoe, nyoe deungoe buet droe, nyoe neupraktek lam keuhidupan. Geuéh awai, tapi hana geuéh lam kama. Kareuna Nabi gohlom geuwoe, geucok tika, geujak leueng euntang pintoe, geuéh ikeue pintoe. Bak geuharab-harab watée geuwoe Rasulullah eunteuk geutok-tok pintoe ngat bagaih jaga. Rupa jih kareuna hék uroe brat teungeut geuh. Geuwoe Rasulullah, "Ya Humairah, assalamualaikum ya Humairah, assalamualaikum ya Humairah." Lhée goe saleuem, lhée goe geutok pintoe, hana jaga geuh. Ho geujak Rasulullah, geubuka seuruban, geuéh dikeue pintoe, sapat dua geuh meukaleueng sagai ngon pintoe. Jula malam, teukeujot peurumoh Rasulullah. Pakon teukeujot Teungku? Karena beliau beradat jaga malam salat tahajud. Idroeneuh na jaga malam, ipeugah lé ék ngon ék. Ka nyo? Lé tatu'é-tu'é ka tiap brong blom ka nyo. Nyo kan? Nyoe ju keudeh ngon bagah masalah. Oh. Hai na cit sidroe dua nyang seumayang tahajud ka? Watée jaga bak teungeut, geu-eu teungoh bak ikeue pintoe. Ya Allah, Rasulullah hana geuwoe lom. Sibagai mantong ikeue pintoe, berarti hana jaga keu bunoe. Watée geubeudôh, bée tuboh Nabi, ha, bée tuboh Rasulullah nyang na bak badan Nabi tumboh lam rumoh. Meutuléh dalam kitab Barzanji, "Kamiski wa tibi." Bau kasturi, baunya misik, minyak misik. Nyan tuboh Nabi luwa, na i luwa Nabi, ka na meubée tuboh Rasulullah. Di riwayat nyang laén, watée Rasulullah teulat geuwoe, hék geuh, ilée iruôh bak muka Nabi, Tuan Aisyah nyan geupeugöt aneuk jaroe sineuk, neukalon mi meunoe. Nya, geupeugöt sineuk meunoe, nyan iruôh nyang ilée geujurut, nya geujurut, nya geujurut. Geupeuduek bak boh idong geucom tu. Bau misik, bau kasturi. Nya, tanyoe singoh ci praktek sigoe, watée lakoe geuwoe jak tulak mantong mu. Ha? Ha, ban trôk rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Cu bang, stop. Abang berdiri dulu di luar." "Pakon?" "Takalon iru'uh kaili warna itam ka meujampu ngon ulèe tu. Itreun itam meujampu kan." Ha, itanyoe bèk meunoe, dari inoe tajuruk watèe. Ya, tatari. Tapeuduek bak idông. Rasulullah bèe misik, droeneuh bèe macik, bereh. Bupane saban iru'uh Nabi. Han saban. Han saban. Bahkan lôn deungoe-deungoe bak gurèe-gurèe geutanyoe lam dakwah cit, meuriwayat gohlom lumpoe. Nyoe kon makna hadis, na nyang peugah dhaif. Meunoe geubi peundapat. Barang siapa yang mencium tangan istrinya, tangan suaminya, soe mantong peurumoh nyang com jaroe lakoe deungon peunoh rasa dan cinta dan sayang, geubi pahala lé Allah lagèe ka geucom Hajar Aswad. Kon makna santeut tuboh lakoe ngon Hajar Aswad, mulianya suami. Hajar batu, Aswad hitam, batèe itam. Pulom lakoe teuh itam, hi ju Hajar Aswad. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, Bang Aswadku." Jak keunoe lé tiga. Alah, mabeuh. Cukup seunang geuh. Pulom watèe tadong ka tari tarek. Bah geukalon bak muka, nyan peue budak ka boh. Nyoe budak Mustika Ratu. Peue Mustika Ratu? Putéh muka, hitam takue. Bereh, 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 bereh. Singoh gantoe lom. Nyang ka putéh laén lom kah? Peue budak taboh? Budak baby. Peue nyan? Putéh muka, hitam kaki. Bereh. Pokok jih glowing habéh tiep-tiep uroe ngon lakoe teuh. Meunan beulagak. Aisyah meunan, Umi. Nyang keujeuet, ureueng Aceh meunyoe keusombong luar biasa.